En 1932, el ejército australiano perdió una guerra. Y no fue contra otra potencia mundial, fue contra bandadas de pájaros gigantes. Parece una broma, pero es historia real. Tras la Gran Depresión, Australia sufrió una plaga de 20.000 emúes que destruían cultivos. Por lo tanto, el gobierno envió tropas. Imagina esto: soldados entrenados, armamento pesado, persiguiendo aves de casi 2 metros. El resultado: un desastre absoluto. Los emúes son ridículamente rápidos, resistentes al fuego y se dispersaban inmediatamente al ver la amenaza. Los soldados gastaron miles de balas y solo lograron abatir a unos cuantos cientos. 2 semanas de humillación y el ejército tuvo que retirarse. La prensa lo llamó oficialmente la Gran Guerra del Emú. Y sí, Australia se declaró perdedora. Se quedaron sin balas y sin orgullo.